Bwana asifiwe sana. Mungu Mlia amusume. Musume Elia. Musume Elia araka Musa skambe. Araka. Mbere ataraga Musa skambe. Yagize confidence issue. Abilifura other sense. Abilifura ngo ueranu. Tugasubire kuko nsewe yende tekisi mugango Imana. Bwana asifiwe. Tutti se tu mi ridire uko ni mturanze uke wito tuzunguruke bucyo mureke kwamusa turazunguruka bucyo inshuro gazi zitatu bucyo reka se turazunguruka inshuro gazi zitatu cyangwa iwamiriza umusore munumva turazunguruka utegese gutega iwabiriza. Amen. Ngese dutegese dutumire ngora kumana Joshua hari umusuma yavuze ngo eriko nini eriko yaremeje eriko isatumba ari mutaceka tuyizunguruke wanasikia tuizunguruka nitego gusa nitugera inshuro ya mbere ya kabiri ya gatatu ya gatanu ya gatanu ya karindwi twamiriza ibi yaramwe ngo yego ngidafari byaza bigira ibindi mu biswa siramo tutana tugende tuzunguruke ako wari turanze tararara kore tushimire